Theso thephli pen tangka ingkoi kachekroikredet ajok hut chodo. Bokakhat pen Katebokhet Sapjuri ahithi along Dalamara Malasi Sarbura Ingti arong amekar Kareng Rongpharpi theso lapen hanso lapen ason ason hithi aroi tin setame lapusi chejordunbomlo. Bonta Phaikuni niphai 24 Urmi arni inut akengsang vangsi theso thephli pen ingkoi nangpitha pu hanglo. Bonta Kareng Rongpharpi abang ta bang along chonamdun chotsi kachejordun pina ajok thephli pen ingkoi ke pi-un-elo, bonta thethom pen ingkoi le ponnon pusi thakdunlo. Bonta bangso akengsang amonit abang kopi koson pen lone aning thihaksi theso lapen kulat along kejor ason anta turlap thenglap lapen saklaplo. Sapjuri along ke Karbi Anglong District pen Golaghat District ahoi mate border pinak ajok hadak ke Karbi pen akaprek akhei atum mate parok aso atumsi ongmunak ajok kulat along lapu-an cheplangdet aphi ta thangnat ta pudun hai abang avedetlo. Lapen non amat komat akengsang ma konat amonit ma ritarlip bomlang. Chini pamelo pulote nanglitum aphan nangkepachinithuji aphansi bor-iponpo. Bonsitame lapuson Karbi akhei aphan nangkelangrop pen nangkeklem ke ningduklo, lasi Karbi Anglong arat do-an thurpaksi alangliphan ingsaivek nangji pusi nelitum North East News Focus News Channel ahin penta pachiniponlo. News Desk Report, North East News Focus. Limen chethang thani? Limen ke Kareng Rongpharpi. Kadang di. Patumi apor nangli ladak Humbar bojar along nangli Sapjuri bojar along dunlo. Laso bang akhei atum nangli theso lapen nangli kejor ahormu varlap. Di, laso video penang an viral lo. Karbi Anglong angkang atok ano anuttin aphone along tame lelo. Laso aputhak ko-an ahok lo, ko-an dokson lo? Dokson penang an dokson lo. Lason ke he. Mane akeng me doksak kanglo. Ako bling preman tovar kanglo. Ke neli pudu abang ke theso abang ke thethom pen ingkoi pu le he chepudun. Ke bang nanghangpon ke thephli pen ingkoi pu jalo. Ke dak pen ke neli ta iska phoso thaipo. So iska phoso thaiponlo, ke neli ta sedak thethom ingkoi chojor damlo. Alam ke neli lam ke pudu. Amat ning nangthik haklo. Te hala ason ni kangri kangkrang pen ma ma koson lo, nangli ke ini ketheklong ke? Iring krangkre bo. Kalang, ini ke. Kalang ma. Soteng kayete. Theklong. Alam kachiphu ilok abang ke koson pen hala abang ke nangkehang ke nangtum? Ninghang ke lapulote, mane homjra thephli pen ingkoi nangpitha pu jalo he. Ma o thephli pen ingkoi ke pi-un-elo. Thethom pen ingkoi si neli chojor bo. Jalo he. Lasi neli ta pa hadak abang ke iska pho pen si nangthai rong abang ke. Jalo he. Neli ta iska isi pen kani abang ne pusi. Neli ta hapon chojordunlo he. Amat laso alam nangkar arna jujedet amatsi he. Pipedet pu amatsi nangphang nukang ik-el. Te la ke ko-an dokson lo laso ata theso ke kesak ta saklo ma? Kesak ta saklo, akeng pen keng-op pensi kesak. Kalang ma. Keng-op pen saklo. Ako tingpang petang war pikanglo. Te haladak bojar committee atum haladak nangtum aphan nangthekdunlong ma theklongle? Aphi nangthekdunlonglo. Nangtheklong ma? Nangthekdunlonglo. Purino baideo. Netum ne nanglang-unpo pulo he. Nangthekdunlo. Lasi master ta aphi ke tax nangrungdunlo mati. Tax nangrungdunlo ke labang ta poisa nangnelo, nangli ke hormu, pini ke hormu lukson-etlo. Pini ke tax nangpidun nangnelo pu nangpu ke. Ko-an dak lukson ante? Lukson ke pini 30, 60 ke luksonlo. 30, 60 ke luksonlo di. Tangte nangli haladak kedamtang tame nangtum kejordun ma lason aghotona dobom ma, do ma? Avepin la. Avelang. Pini heno first lo. Kalang di. Ako pini ta thangta ave he. Tangte haladak nanglitum la Karbi atum kejor kelang atum do hala song angbong pen mane mane nangtheklong nangrapdun do ma ave? Neli ke chinine dalo tumi abang ke, ngerapdun abang ke. Kalang di. Mane neli nephi chelang, nephan chelanglo, neli ning kekan, neli ning ke-oilo he neli. Kalang lo, kalang lo. Ke neli ne west ne si le baphrang mati. Ke party atum nangrum thekthedetlo. Party atum nangle daphrang te nangcherapdundunlo he. Kaike. Majok aphan sitame son cherapraplo he. Ke tumi ke neli si le baphranglo, neli si ho baphranglo jo. Non kevangji aphan abang ke lason pivedet te. Just neli mathalo. Nangli kopilo ante ladak nangli keningje ponji abang kedamtang non kevangji ta kephoji si ilitum ke iphrangsi ke-ong la. Ndi. Hala song angbong ili Karbi pen danglo hadak bojar atum aphan nangli ahin pen kopilo message kepiji ke? Neli ke son nangcherap nangchetongdun te pu jalo he. La an vanta. Si lason ke mo non kevangji abang ke lason nangklem pidundedet te. Son nanglang nangpo pu jalo he. Abang ke. Jadi, sus abang ke.